tajihad nyan. Jihad nyan kan meunyoe takira peue nyang, na peuet boh jihad jih nyang lôn teupeue. Meunurot jih geupeutrang lé gurée Ampat, Adoboy dan Teungku Azhar sebagai ureuëng nyang dari pesantren, tetapi meunurot nyoe salah lôn neutegur. Peuet boh jihad di dalam udeb geutanyoe jeulaih. Nyan teujadi uroe nyoe, walaupun nanggroe Islam ka teudong, tetapi nyan wajéb peujak. Phon jihad pribadi geutanyoe. Jihad pribadi arti jihad hawa nafsu geutanyoe. Keudua, jihad bak peukheun, bak talawan kafé. Keulhée jihad talawan munafék. Ha? Nyang keulhée, apa nyang paling mustahak, nyang paling jih, jihad bak taprang pakiban cara ureuëng cok nanggroe dan harta geutanyoe. Peuet boh jihad nyoe nyang peureulée treuk ureuëng droeneuh. Meunyoe meuseukureueng nyang lôn peugah jeuet geutamah lé Teungku Boy Ampat, lé Adoboy nyang 16 thon geuduek bak dayah, Teungku Azhar na dayah geulom. Jadi uroe nyoe neukalon na tanyan peue hana di Aceh. Meu-Brunei Darussalam mantong dipeutheun neugara Islam nyan beurdasarkan peuet boh jihad bunoe nyang neuceurita lé ureuëng droe. Nampak? Pada saat dikhutbah di masjid, lagée uroe Jumat uroe nyoe, nyan disuarakan tapi. Tapi di Aceh hana lé tanyan. Neucék bak lôn. Na peuteupat lumpo Nabi, BLT, pemerintah hanjeuet lawan, Jawa nyan saboh agama, hanjeuet talawan jih, ijih nyan nyoe, ijih nyan jih, hana teupeue-teupeue tu. Sampai uroe nyoe maka jih bibeueh transmigrasi di Aceh nyan. Heh? Hana soe lawan lé. Sabab bak khutbah hana lé geupeugah nyan, di dayah-dayah hana jipeugah ata nyan lé. Hana nyang geukheun peuet boh jihad bunoe. Na jihad hawa nafsu saja. Tapi han geuseuntuh nyan peunjajah nyan, nyang dimerajalela, dimeucuca deungon agama geutanyoe, dipancu, diadu domba teungku-teungku. Ka ipeugah kana Wahabi, kana Khawarij, kana Salek Buta, han teupeue-teupeue dum. Kana Ahmadiyah, kana Asmaniyah, han teupeue-teupeue. Jameun pakon hana? Kana di Aceh nyan ka teudong nanggroe Islam lagée Brunei Darussalam. Hana soe ganggu. Pakon hana di Brunei Darussalam, pakon uroe nyoe na di Aceh tanyan peunyakét nyan? Kana gara-gara peunjajah nyang geukheun Indonesia, nampak? Pakon hana geupeutrang tanyan? Pakon? Berarti bagian daripada penjajah. Sabab geulindungi geuyue geukheun penjajah, hana lé yue keu Tuhan. Sabab soe mantong nyang yue keu Tuhan, nyan geukheun ureuëng-ureuëng peujak jihad. Meunyoe hana yue geulé keu Tuhan, ka yue keu Jawa nyan, keu Indonesia, nyan peureulée taragukan mental prajurit sebagai prajurit Allah geukheun. Nyoe kan tabalek bacut, warrior never stop. Prajurit nyan hana tom pernah berhenti. Prajurit nyan kan berarti geutanyoe prajurit dalam bentuk tentera, tapi dalam perintah Allah pih geutanyoe prajurit. Sabab di teungku-teungku bunoe hana lé jeuet keu prajurit untuk lawan penjajah. Ka geumeungon ngon penjajah, kon mandum beuh. Bék salah. Jadi pakon uroe nyoe jeuet keu teubengkalai masalah perjuangan di Aceh? Karena dianggap oleh sipa-i dan internasional, satu kesatuan hana mupakat lé bansa Aceh lagée uroe nyoe dikalon Papua. Pakon Papua nyan meusaboh awaknyan. Trok bak persatuan gereja. Óh lheueh nyan pendeta, meunyoe kheun geutanyoe teungku imum. Pendeta awaknyan meusaboh. Gereja-gereja awaknyan meusaboh, karena gereja nyan terdiri dari padum-padum boh gereja. Na gereja Advent ikheun, na gereja meunyoe di Batak ikheun HKBP, Advent, Adventus, macam-macam, na tujoh boh bagian awaknyan ikheun Batak Protestan. Tetapi gereja nyan satu kesatuan awaknyan dilawan lagée uroe nyoe, awak Papua dilawan transmigrasi, itulak. Maka lôn hireuen di Aceh. Seakan-akan hana peureulée lé merdeka. Ka jeuet lagée nyoe mantong, geutanyoe pih ka seunang, moto pih ka mewah, rumoh pih ka mewah, dayah lumayan beugét. Na ipeuteubiet péng ka padum triliun, meunyoe tahitong 5,7 triliun, karab 6 triliun péng di Aceh ipeuduek bak dayah melalui badan dayah atau badan syariat Islam. Nyoe nyang tapeugah nyoe kan fakta. Jadi pakon di geutanyoe tapeugah berjuang untuk agama, akhlak nyoe jih, oi lom, klik-klik lom, meu-ie mata lom, meuzikir lom. Na majelis Zikrullah Aceh. Malam 17 Agustus jimeudoa beusempurna, bék ceumeh NKRI maté hareuga nyan. Ureuëng Aceh lom. Meuzikir keudeh. Dipeungon lé awak Jawa lom, dipimpin zikir nyan lom. Supaya bék ceumeh NKRI hareuga maté nyan, atau NKRI maté hareuga nyan. Nyoe keuh disinoe uroe nyoe peureulée tabahas, tadiskusi, pakon nyan teujadi lagée nyoe. Berjihana ata nyan. Ha? Maka kiban cara uroe nyoe aneuëk muda biasa nyang hana tajak beuet geutanyoe, ka tapeugah Aceh merdeka. Karena sikrek tateupeue. Sikrek tapeujak. Nyang ureuëng saboh Quran jiteupeue hana jipeujak, pakriban nyan huköm jih. Maka jeuet tadiskusi nyoe. Kebetulan na gurée Teungku Azhar empat. Na guru Boy empat. Ha, gurée Boy, na Teungku Profesor Teungku Sayuti. Jeuet tadiskusi, hana masalah jih. Sabab tanyoe kon tapeugah keu gob, kon tapeugah keu pribadi, nyoe kon tapeugah keu umum kan. Tentang nasib negara Aceh nyang ka gadôh, tentang nasib kepemimpinan dan mamandum ulama-ulama geutanyoe nyang jipoh nyan hana soe bela. Termasuk cukup jai nyang syahid ureuëng di Aceh nyan. Walaupun ureuëng nyan ka rela geumaté syahid, tetapi dalam huköm poh meupoh nyoe wajéb tategakkan huköm Allah nyoe. Meunyoe kisas yem, meunyoe aneuk matai culik, aneuk matai jih payah taculik. Takue keuneuk koh, takue jih payah takoh. Nyoe jeuet keu peutupat teungku-teungku. Nyang seudeh lôn cuma saboh. Ureuëng Aceh dipeulalée 79 thon, iyue peukaru agama di Aceh. Tapi hantom diceritakan tentang penjajah dan kemerdekaan. Soe Indonesia nyan, soe bangsa Aceh nyan. Nyan hantom dipeujeulaih lé tokoh-tokoh nyang meunokohi. Nyoe kheun lôn, tokoh-tokoh sihir yang dikerja saban dengan sihir-sihir dari Jakarta yang diperintah oleh Fir'aun-Fir'aun Jakarta. Sehingga agama nyan jeuet keu alat komersial politik penjajah, dan jeuet keu alat dagangan nyoe kheun lôn. Dan jeuet keu alat politisasi. Agama menjadi alat politisasi penjajah, menjadi dramatisir penjajah, menjadi bagian daripada kekejaman kemanusiaan dipeubloe agama demi kepentingan penjajah. Dipeubloe doa, dipeubloe ayat, kon bandum, tetapi na sebagian oknum nyang tuwoe seubeutôi jih peutra persoalan ukheue peukara di Aceh nyan. Padahai ukheue peukara na kheueh bangsa Aceh nyan ka gadôh negara Islam, ka gadôh kepemimpinan Islam, ka gadôh kesultanan Islam. Nyan hana jiteupeue, maka peureulée tapeugah malam nyoe. Dan pakiban geurakan uroe nyoe nyang dipeugah droe sarong jaroe gaki sipa-i uroe nyoe, ipeugah gubunur, bupati, seuakan-akan ijih akan dipeumaju deungon dirampok bumoe Aceh, deungon dipeumaju akan dikirém Cina-Cina kaya, lagée kheun kapitalis, kapitalis nyan ureuëng pemodal, kapitalisme ikheun nyoe sistem manajemen jih. Dikirém kapital u Aceh, dikirém toke-toke rayeuk peu keu Cina, peu keu Melayu, peu keu India, peu keu beubangsa-bangsa mantong. Nyan akan lôn peumakmu Aceh. Nyoe awaknyan han ék tateurimong. Abéh watée lôn. Nyoe ka tapeugah teuntang umum, bunoe teuntang masalah nyang sakral kan, teuntang spiritual. Nyan neukalon, oi nyoe awak kamoe han ék meuteurimong jamé, akan meubagi-bagi, cukup jai ureuëng diem jak peutamong péng u Aceh. Nyan peue bahasa? Nyoe kheun lôn nyan bahasa ureuëng meuleumpau. Nyan nyang asli leumpau. Sabab kalon keujadian. Nyang ka lheueh keujadian, limong boh pabrik rayeuk. Nyan tatimplak ngon ata nyan inoe. Deungon kalimat ipeugah akan dipeutamong investor u Aceh, akan dibi keureuja keu ureuëng Aceh deungon syarat dicue bumoe Aceh. Meunyoe kheun lôn nyan stupid. Nyan bahasa-bahasa ureuëng meuleumpau nyang hana dikalon refleksi nyang ka lheueh keujadian di Lhokseumawe dari thon 71 2018. Peue teuma keu ureuëng Muzakir Walad geupeutamong Exxon Mobil, Texo, ha? Exxon Mobil, Texo, berbagai perusahaan Jepang dan Aceh Utara Lhokseumawe menjadi petrodolar dengan perusahaan luar biasa ata Amerika, yaitu Bechtel, rekonstruksi dari 71 ke 74. Peue buta hana ikalon nyan? Na ijok keu ureuëng Aceh. Man uroe nyoe treuk na ceurapée-ceurapée nyang mita bu pre nyan Cina-Cina bangai di Malaya, Cina-Cina bangai Singapura. Ha, imita mita bu pre bak kantô gubunur, imita kupi pre, seuakan-akan diamé péng. Ka lheueh peugét lé Mister Irwandi beureuji, meuribée teuma investor. Pakon hana jicok, hana idong meusidroe? Nan kalon. Peue han jeuet dibandingkan dengan pemerintah Irwandi nyang lheueh saja menyerah. Lantaran kekuasaan, hierarki kekuasaan jih hana bak jaroe gubunur nyan, na bak jaroe Jakarta. Mamandum harus tunduk dan patuh di bawah Kementerian SDM. Nampak nyoe? Nyan saboh. Man meunyoe tabandingkan ngon Muzakir Walad watée dipeutamong Exxon Mobil, Texu, berbagai perusahaan Jepang dan internasional u Lhokseumawe, meukeurimeh pih tan ibi keu ureuëng Aceh, ureuëng Aceh yue uet pipa, ya cék-cék pipa saya kan. Maka solusi yang terbaik, Aceh wajib merdeka. Bék teuharab bak lamiet, wajib use jih, wajib use antek jih, bék dijak meulumpoe cot-cot uroe, bék dijak bi bu pre Cina-Cina bangai dari Malaya padum droe, dari Thailand, lôn turi saban. Ka teuoh kaliber nyan, bék jak peubangai bansa Aceh uroe nyoe. Hah? Hana mungken. Ma meunyoe keu awaknyan dibi keurimeh nyan, man kheun hana mungken tanyoe. Hah? Gara-gara ceurapée nyan iteumé duek teunang teusandra 5 juta bansa Aceh. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah jeuet tadiskusi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir. Semangat, Aceh tetap merdeka. Terima kasih, Yang Mulia. Gét, nyoe teutamong lam diskusi. Silakan buka mic dari yup Teungku Muhammad, buka mic. Ya, lôn buka mic, tapi ateueh bak jalan ateueh Honda nyoe. Hana peue, mungkin lanjut ju ilée nyang laén. Dan tetap semangat dan istiqamah. Jroh, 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 jroh. Berarti nyoe na diyup, na typing, Yang Mulia, berarti dengan bahasa teori bék treb-treb that, minimal beuna eksekusi 2 thon teuk. Nyan lôn rasa payah neupeutrang bacut inoe sekalian geulantoe pertanyaan. Selagi kiban yang harus sebenarnya pemahaman jih. Nyoe silakan Teungku Azana neubuka mic. Nyan saboh dan bak droen Teungku Azana, silakan. Halo, Teungku Azana, ya. Neulanjut ilée. Lanjut, lanjut, bak nyang laén. Gét, Prof Ari, buka mic. Prof Ari? Halo, Prof. Ya.